Palline di panettone a battaglia Saluto gratuamente a meia Ora rompo il panettone Gli metto dei flullatori Papalo flullo e tattato mulone E' tutta sabbia Aggiungo i matatoi Meccolo per fare i pallini Ora le metto per toccolata Alcune le metto del cacao Ate de cacao Sono pronte e tattato E' buona E' buona Ate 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 Ate